esta sí es grata, tiene que ver con motocross y también con nuestro Valle del Cauca y con Colombia, porque la vallecaucana Adriana Inestrosa, que es, atención, la primera mujer en competir en motocross en Colombia, pudo certificarse en Brasil como instructora de manejo de motociclistas en terreno pavimentado y destapado. Esto me tiene totalmente feliz, era un sueño que quería cumplir. Y esto va para ustedes, nos vamos para Colombia con todo el conocimiento, vamos a enseñar, vamos a tener menos accidentes en las calles y vamos a disfrutar las motos. Gracias por todo el apoyo, esto es de verdad felicidad.